no kuba makini sana cyane igihugu cy'u Burundi na Kongo. Ko Tanzania twari tuzi yuko ari igihugu gisanzwe gisenyera ku mugozi umwe n'u Burundi na Kongo. Kubera ko naco cyaragiye mu biyamirizo bwicanyi bwakorerwa Kongo mani gaho hakurya. Mugabo no musi ko turabona ya Tanzania itadifarkanije n'u Rwanda na Kenya bariko baregerana cyane ndetse cyo mu president wabo abaho mubonano uko ashatse. Ikintu abarundi dukwiye kugira ko makini sana kuko no musi tugambaniwe na Tanzania abarundi twese twadushitse. Buryo ubundi nabwo bufashe Kongo nuko na rugo runini rugagaraye rufise abantu bateruye ivyuma burya atabusi uno musi Samia Suluhu ariko araho mubonano babandi bagomba kugira ante kumurimbura. Mbe murazi neza yuko ijya myerekano mu Tanzania yatururijwe na FDNB. Ivyo murabizi bona makuru yibanga mugabo mbaye nk'ikiyamenye je niba ari kibayibanga kubera ndibaraguza cyane ubu ndabipfutse urumva baragize uruhara runini rwo gutururuza ijya myigaragambyo kirabera muri Tanzania muguno musi Samia Suluhu ariko arabahe mibonano urumva ego politike nta mwasi yamaho mugabo bivanye n'icuka tukirimo guha umubonano uwa mbere uwa kabiri mu misi ikurikirana amasa 20 ataranahera bifite ico bisigura. Abantu benshi bazindiye bavuga ati M23 kirataka Ovira. Bimeze uko igeze Kabunamba igeze Kigugwe igeze hehe yamba ari Kigogo ajya amazina yaharangora sivyo. Ariko siko kuri jamakuru yaho je navuganye Mr K je navuganye nawe ari ku mirongo y'urugamba abantu bitiranije operation ntabwo ari M23 yakoze operation yakozwe ni mwiriwe cyangwa mwaramutse bivaye namwe mu dukana aho muherereye ndabitse kandi je Mr Kid True Mr fasha abandi ko warafashijwe Mr koresha inzigo yawe neza. Anyway nigiye kinini ko turabashikiza ibiganiro nko vyama nko vyahoze ya geopolitique turi kumwe na Mr The Black aka Maître Polivara nakazina kakira yenshi atamuzi muri politique yenshi nakamuzi kubundi bwo twe turakazikana cyane yamara mu Polivara ibihe byose katwa tumuha ikaze aramutse abakunzi ba Yaganawe TV ndetse n'abakunzi ba Bien4 News. Yes, merci beaucoup ko mu mwanya ndakora mu kiji cyambere wowe ndaguhana misuhuko ndazi yuko merci sana ibihe bitari bimeze neza. Ikindi ndaramukije abakunzi ba Yaganawe TV bamwe dukunda kubana mu biganiro vya geopolitique bamwe dukunda kubana misi yose twaduheze imisi toko turabonana kubera ko wari wagwaye wowe twabifashanya ariko ndizere ko twongeye kubaha amakuru agezweho nkuko twari dusanzwe tubikora. Yes, cyambere mugira mu mwubaho mugira amagara meza n'amafaranga nimbere ko namaze igihe kinini ntako ntari kuri tere none byinshi byarahindutse. The Black yakomeje kwa The Black nyene bana yarirabuye cyane aravyiwa yamaze imisi ngwaye ya je mwe yakomeza kugwa gumagira amagara meza nkayo mbona reka je ugeje ngaje numbone basi tu urambona kuri kamera uko mugaje ndafise ingwara ndanasama ishobora kumitana sometimes umwanya n'umwanya ishobora kumitana mugabo abantu benshi ntibashobora kuyibaza mugaje kurambona look ubona yuko nyine amagara ari meza mugabo hari uruhande mayiko ndagwanamwe n'amagara yiwanje rero kubw'ivya ntibazokangwe ngo umuntu karashininga kuri kamera biba bigoye cyane je nk'ubu ndafise ingwara samayiri yo nyine yo mitana. Yes, no mpamvu kenshi nkunda kwirezeruva nk'ivyo abajene bakunda ibintu vy'inzoga ibintu vy'amatabi usanga ndabigira kure. Hari impamvu ahubwo abakunzi bacu bansengera ndabatereje igisabisho na cyane sinzi ko twa tumaze igihe kintu ko turakora hari amakuru menshi yagiye araca mu karere kacu ka geopolitique. Urabona ko dusanzwe dukorera muri EAC cyane no twifocusinga cyane. Ego hari amakuru menshi yaciye ubugwaye bwa nyine cyubahiro w'u Rwanda Kagame yarigeza gwara Jane Scrojant yari mitwe ubu rero hari n'amakuru menshi akaravuga yari yagiye kuraba imatch muri imibonano yiwe na Samia muri Tanzania aho bibonekana ko na president w'Uganda nawe nyene baguma yagira imibonano ndasanzwe. Turabazi ko Kenya nako wa Kenya Ruto voilà baguma yagira imibonano idasanzwe muri Tanzania na hato idafise ikivuzi idafise ishingiro sinzi nka patriot wewe na gute kwino mibonano ubu nzo bivyariki
So icambere no kuba makini sana cyane igihugu cy'u Burundi na Kongo ko Tanzania twari tuzi yuko ari igihugu gisanzwe gisenyera ku mugozi umwe n'u Burundi na Kongo kubera ko naco caragiye mu biyamirizo bwicanyi bwakorwa Kongo mani gaho hakurya mugabo no musi ko turabona ya Tanzania itadifatikanije n'u Rwanda na Kenya bariko baregerana cyane ndetse ujya mu president wabo abaho mubonano uko ashatse ikintu abarundi dukwiye kugira ko makini sana kuko no musi tugambaniwe na Tanzania abarundi twese twadushitse twaduheze Tanzania irashobora kudutanga kubera ko irafise tout taxe irafise igihande kini tugira nte duhuriyeko irafise buri kimwe cyo zo ati ndatanze Burundi kandi batanze Burundi umenye ko na Kongo izobitanzwe buryo ubundi nabwo bufashe Kongo nuko na rugo runini rugagaraye rufise abantu bateruye ivyuma burya ata Burundi nta Kongo kuko ubu uno munsi Kongo sevire afise ubutunzi mugabo mu gihe Uburundi bwogira ikibazo Kongo nayo bigize ikibazo kubera ko inguvu bazifise mugabo kugwanira kuvuga ko kugwana ico gihugu cyabo navyo bashoboye kuvuga ko Kongo bibayeho kubera Uburundi iyo ndabivuze mu yo sanse ntimumve ngo ni mu byo gufungura ni mu by'ubutunzi muga uno munsi Kongo yogira imana mbi Uburundi bukagira ikibazo cyane ubutegetsi bari mu uno munsi bukavaho Kongo nayo niyo kota kuno muriro rero uno munsi niyo mvuga ndavuga yuko mu gihe Tanzania yodeko nigatanga Uburundi mumenye neza ko tuzoba turimbutse rero iyi mibonano ya Samia Suluhu na Kagame avuye hadaciye n'amasaha 28 tukabona Samuel Ruto na waridumbukijeyo asimbiyeyo mu gihe tuzi ko bari muri planification ya Hima Empire biteze kugira amakenga kuko nujya mu mama numuhima muri Zanzibar turamaze kumenya ntuzenya origine yiwe uno munsi rero umenye neza mu gihe iteki 17 itariki ndwi z'ukwezi kwa 11 President Paul Kagame yarivugiye n'umunwa wiwe n'ururimi rwiwe n'amenyo yiwe aravuga ati sishobora gukeza umuntu ariko arica abatanzania abwira nde Samia Suluhu ati uri kurica abatanzania uri kuri abahohotera nta binga ya Tanzania afise no munsi sintewe kugukeza kubera ko uri umwicanye kandi uri n'umugore ntishoboye kuyobora igihugu none Tanzania gute avuga ko atomukeza ariko bakacajayo ivyo niyo tugo turaje urumva Kagame yarabivuze imbuga zose byaraciye ko henshi hatandukanye mwarabibonye natwe twarabivuze and then igihugu cy'u Rwanda n'igihugu ca Kenya bateguye manifestation ibera muri Tanzania yo kwiyamiriza nde Samia Suluhu ico gihe mu bafashwe benshi harafashwa abanyarwanda harafatwa abaganda harafatwa Tanzania harimo n'abasirikare bo muri Uganda n'u Rwanda unibuke neza yuko basanze muri ambassade y'u Rwanda muri Tanzania hatwagwa n'ujya mu general mu ambassade w'u Rwanda muri Tanzania no mu general basanze ariwe ariko arategura yategura ivyo bikorwa by'urugomo byo kugira ngo bateze imigomo ku buryo Tanzania nyamba harakoze manifestation abantu jana umenye ko aba Tanzania bari 10 gusa andi bose bari abavuye bajyagerize bavuye muri Kenya andi bavuye mu Rwanda andi bavuye Uganda harafashe n'abasikare batari bake mugarukaje dufata uno munsi tuvuge ko ari ubwenge buke bw'abagore tubona uno munsi Samia Suluhu ariko araho mubonano babandi bagomba kugira ante kumurimbura mbe murazi neza yuko ijya myerekano mu Tanzania yatururijwe na FDNB ivyo murabizi bona makuru yibanga mugabo mbaye nk'iki yamenye je ntibari kibayibanga kubera ndibaraguza cyane ubu ndabipfutse urumva baragize uruhara runini rwo gutururuza ijya myigaragambyo kirabera muri Tanzania muguno musi Samia Suluhu ariko arabahe mibonano urumva ego politike nta mwasi yamaho mugabo bivanye n'icuka tukirimo guha umubonano uwa mbere uwa kabiri mu misi ikurikirana amasa 20 ataranahera bifite ico bisigura sivyo birafite ikintu kinini kandi bisigura kandi munibuke neza yuko ubusami ya Suluhu atamwe guhuza n'u Rwanda kuri Nyerere u Rwanda ntigwahuza na Tanzania kuri uyo yipfiriye nyakuyana niguhuza na mbere Nyerere we yari shaba Nyarwanda beshi kuko u Rwanda rwaje gutegura hari intara yitwa Kagera intara Kagera u Rwanda avuga ngo yuko ngo yahoza iri mu Rwanda dengo bagomba kuyisubiza Tanzania ikirashavura Nyerere yaciye afata abanyarwanda bose ico gihe batari bafite ivyangombwa abajana ku mupaka w'u Rwanda na Tanzania cabiciraho u Rwanda cyo araharonka ibisomo iyi ni histoire yabaye mu myaka iheze nyamba ntihenze kuko haragera igihe bikancanga kubera ko iyi myaka ahubwo dugusaba ubwe ni dutegurire neza tuzoyikore ko nezo histoire yes ibi vyarabaye n'ukuri mugu no munsi Samia Suluhu president wa Tanzania ariko araha umubonano bano bagabo
bane bagabo ahubwo anasamaye bashobora no kumwicira abo nyene cyangwa mutere kudeta kubera ko iyo bagomba kugirira nabi bashira mu biganiro Museveni kugira afate Uganda ku bantu baza amateka ujye mu president yarahari yamwishe amuhendesha ngo biganiro bazo Museveni ko yari nyeshamba Kagame none Katire kuri Havyarimana yamuhenze ngo tuje mu biganiro acaramwica bazi ko yaciye tuhitanira president wacu n'ubu tuzohava tuvyura dossier n'ubwazo buzukuru bacu bazorubona kandi bazorutsinda cyane gose iyo kuntu yatwicira president kose uwo wa mbere yatwiciye na Ndadaye turabizi neza igihe Ndadaye yicwa Kagame yari mu kambi ya gisirikare bikomago yari yamuzanye n'umugambi bakoranye na bikomago ibi nta utabizi ibyabaye muri rya myaka abo byose ategerezwa kubibazwa umuntu akana telefone amanza nindire manze mpeze kubaha makuru sivyo rero ibi byose ni ibintu ari kese y'umwanya gusa umwanya birashobora kuja habona kandi induru nyinshi zabaye mu Burundi niyo ko arazifise mu ruhara waza na 2015 niyo yabiteguye uno musami yasuruhu ashobora kuba dikarishi ikarahehe mugashambara no musasho kuba sheka mugashambara bajyaga bona abanyabwenge hima impa yarategeza ko ye plant ko bigenda kose mugabo nashobora ko ye plant uburundi butabirimwo uburundi na Kongo batabirimo ico rero bagomba niki mbaza ati mu gihe Sami yasuruhu yotanga uburundi byosho bigenda gute icambere Sami yasuruhu atanze uburundi bashagomba guhindura gouvernement y'u Burundi bayihinduye cyagiye ahantu cyafata Uvira bagafata n'intara ya Tanganyika bazo bafise nde Karemi urumva izi za Fizi zo umva Kongo bose zo bayifise zo Kongo yenyine zizo ya kiseke ndibavuga ati tugusange iyo muri Kinshasa bamaze kwiru niko bazo mu Burundi bwafashwe Kongo kwifata biroroshe reka n'ubundi burakomeye ni ahubwo twebwe aho ni bafatiye none bakangwa n'inda tabizi najyari FDC yatanze itangazo ryo gukeza ingabo z'u Burundi kwenda bariko baritwara ku mirongo rugamba nyene babagwanye ko mu bihe vy'ibibazo no bakibandanije barabizi nabo nyene sivyo rero uno munsi no kuba makini sana izi ngendo za hato na hato zo kwidumbukiza ahubwo n'abari muri Tanzania barabibegere ujya mutambukanye ujya sinovuga ngo numugore kubera sinovuga mutambukanye ko ntafise batambukana n'umupfakazi ujya mu vyeyi bamwegere nihisange mu vyatazi kuko bijya bintu vyose babona hagenda Kagame na Ruto ntibazobitegura burya migama yindi n'umusevera yayibereye ku ntebe bagati no kumugenda mwopere n'umubona umutama amugati genda mwopere kibazo mu kicano ko nuko bigirane nuko bigenda rero muri make jewe singomba kubivuga ko vyinshi vyo ariko ni vyinshi ndazihara makuru y'urugamba ahubwo twibandanirize nayo ibikumbure navyo tuzogaruka koko nivyateza ikibazo ntimuzovuga ngo twabibabwiye reka twizeye ko tuzomenya ibiriko ivyishije inyuma y'ivyo bintu biko bibera muri Tanzania dutegerezwa kubimenya kabisa dutegerezwa kubimenya kandi vuba cyane kabisa yes reka twikomereze ro patriote hari amakuru atariho ivumbi makuru atari ivumbi ariko aracana cyanaho nibaza ko turi mu bantu ba mbere bo bayamenye ariko avuga ko Uvira ishobora kubigomba gufatwa ego ubizi gute wowe wamaze kumenya wewe bimeze gute merci beaucoup iyo nkuru abantu benshi yabaciye mu ntoki bariko barayumva hagiye hatandukanye ariko abenshi nta kuri kwayo bariko barabwirwa nta kuri kwayo bariko baragira nti bariko barabwirwa ni kiganiro nakoze kuri BF4 News abenshi ndaza kwizifikiringa kugira ndaza kuzifikiringa kuko bazazo barayikurikirana nayo ni nkuru za repetition tutuma tubaha abantu benshi bazindiye bavuga ati M23 kirataka Uvira bimeze uko igeze kabunamba igeze Kigugwe igeze hehe yamba ari Kigogo ajya amazina ya Harangora sivyo ariko siko kuri jamakuru yaho je navuganye Mr K je navuganye nawe ku mirongo y'urugamba abantu bitiranije operation ntabwo ari M23 yakoze operation yakozwe n'igisirikare ca Kongo gisere cy'u Burundi na Wazarenda byari bimeze gutere ngo vyagenze gute muri make aha muri Uvira nimwibaze ngo inyeshamba zarahavuye ziracahari hari ubuce ziragaragara nk'inyeshamba canke zari nyigije nyine ziraseho n'ibirine ziretse kuba mu gisagara gusa mugatera itware murumva ikintu kinini ni hanini yego burya rero kuno operation n'umusi yari imeze FARDC yagomba kwataka inyeshamba aho ziri mu birindiro vyazo aho bitwa muri Kigugwe
no muri kabunambo. Rero uko vyagenze bateguye ko baza kubatakira mu jina avuganye n'umusirikare ari hehe ari ku rugamba yambwiye operation ngene yateguye n'ingene ikiragenda ambwira ati twe twateguye yuko operation tuza kubatakira icarimwe abari muri Kigugwe abarundi abakongomani n'abazarendo bakoze operation kabisa ibirindiro vy'inyeshamba byo muri Kigugwe barakubita barataritsa barasambagura kabisa baratatagura muri make babibabaje abasikare batari bake bapfuye b'u Rwanda abandi bakomeretse abandi bakwiragiye imishwaro biruka cyane je navuganye n'umusirikare yari kuri fro uwo mwanya ariko ikintu yambwiye ati twe tumaze gutanguza operation muri Kigugwe twagiye gutangara twabonye ko dutangurira operation rimwe bari muri kabunambo batariko bararasa tukateske ko babaye makagambana komandema yabo muri kano kanyimeze gute ko twari tuzi ko dutangurira operation rimwe rero ibi byatumye FRDC imera nk'iyireka kwa advance gato imera nk'ishinga mire hanyene muri Kigugwe mugabo destination kwa rukwinjira mu isange hariho ivyuma by'ubwirico bitwa na sécurité aérienne byo mu kirere canke ama anti drone ama anti missile aje ashobora kuneutraliza ikirere ashobora gusana nk'ivyuma by'ubwirinzi ahantu hari imibu abona ya maraso ni meshe urumva kujya kuntu bijya vyuma bishobora kurinda ikirere sivyo rero ukungene ibintu byawe bimeze bagomba kujya mu sange babikubite bipfe ivyo vyuma vy'ubwinzi basigaranye kubera ivyari muri Rubumbishi hirya ejo barabirashe bacagomba kurasa n'ivyo muri Nyangezi ujya amaze kurasa ibiri muri ngaha muri Nyangezi nibiri ngaha muri aho nababwiye muri sange bizoboneka neza yuko umuti w'imbwa uzoba umaze gusha uzoba umaze gusha ariko ntivyakunze kubera ko ntibadivansinze parce que hari ivyaciye bigorana ako kanya ariko abene igihugu baho bo bagumye mu matso hanumwe yasohotse abari ngaha mu Cibitoke ndaziwe kuhaza afise yabagenza baziti mu gatondo guhera sizere mware mwumva bimeze gute n'amabombe yararimwo amaroketi donc inko nini na ntono zose byari birimo muri makinuka imigwano yazindiye kuno musi yari ikomeye kandi yari dasanzwe muga kubihenze bavuka ari M23 yateye oya siyo yateye ahubwo niyo yatewe niri kilo tuno muriro none ubwo kwa sirikare b'igihugu cyacu cy'u Burundi nibo duca tuvuga ko cyane ubwo ntabo babasize ubuzima canke bahagirira ikibazo sinje kubwira ngo basikere b'abarundi basize ubuzima c'est vrai bari kuri front ariko nibo bateye mu gihe ari wo ubiriye umwasi nagukora mu kameme umwasi nagukora mu nubwo batarasa amashatsa aho hakuriza itamujya mugabo babubiriye mu gatondo kakare mu buca barabakubita ahubwo amakuru ufise nuko ari n'abasikare b'u Rwanda bavundutse mu birindiro bambaye ubusa bari bakijyana impuzu bazirukana mu ntoki bari biteze bisobanura bambaye ubusa bashobora kuba hari abantu basohotse badatwaye n'inkoho mu maboko ndiyogaye none ngira bavyumva none umuntu yenze yiruka yambaye ubusa yo kwibuka inkoho nuko vyari bizasikare b'u Rwanda ahubwo abene igihugu bagenza ko babaza ati mwabonye asikare b'u Rwanda biruka bambaye ubusa mwabona birukanzwa niki baha muri Kigugwe murindiro bari barimo kabisa amakuru yiziwe nahakuye biruka bambaye ko bavutse ni boka ewana kujya kwa Francine niyo saba niko biruka tiyo makuru nakuye kuba ari hariya kuyigo mwene igihugu waho muri Kigugwe ndaza gusaba nimero zawo kugira ngo mbaze ingene byagenze iyo aho baruhukiye bigabirutse nibo bashobora kuba batarahagarara ubwo ntibashobora kuba basiriye mu Rwanda Kagame yaca bacimitwe yabwiye ati nangusubira inyuma ucumera nkaro ni mbe mu cyongereza gukata n'itani ni irongo tani ikorensi rirerire wararagiye sinema yarongo tani ni kujya nyene rero ntashobora kwinjira mu Rwanda niko ndashobora kuja mu bindi bice ahubwo byiza bigira hasi bica nk'abakikubita mu myobo hama bakakingira amagara yabo mba twitegeye ko intambara ubu ikibandanya canke intambara guhera kwayo nayo yabwiye intambara ntishobora guhera n'umudukurikira intambara ntishobora kuduhera mu Kisekedi atoba determine akarasa mu Rwanda kuma intambara kubita mu Rwanda okubite Biki Arena okubite Stade Amahoro bacu basubiza ibirenge hasi ariko hasubira intambara muri Kongo ziya nguvu baje nyimiri ko bazizana mu Rwanda nose uko bimeze erego je ko ntabaye umusikaje mu technicien dogere none abawazarende bacu nabo bihagaze gute ko babona ko abanyarwanda babasatira cyane bo badashaka kugukanura babone kuri byo tubabwira basafa matera grenade mu Rwanda
wazalendo uzikera itandukanye na zende buri kuri discipline n'abasirikare buzuye kandi umusirikare akorera kuri commandement bana nk'ubu mu gisirikare haba discipline mu gisirikare nubwo umushefu yo kwiba umushahara wiwawe ukwezi kose ntuvuga ntiryogora nubwo kwaka ivyo wahawe byose bufate zirya nyama bahabwa nubwo nakorene befu baba naho kurusha ipete gisantimetero imwe nico bitu gisirikare abasikere bararenganwa ntibavuga abashefu bararenganya batwara uvuga bisobanuye ko ni discipline bisobanuye ko Rwanda ruzoba kwita kimwe ku busomba nta kwihora mu gihe batarakomanda gukubita u Rwanda biracagoranye kumara zino ntambara mbayahagara bivuze ujya mutamanda mwemera yavuze tugara zino ntambara kumara zino ntambara no gukubita u Rwanda ariko muhu wa gatandatu ngari kizoba mbayahagara tubwiye ahubwo nzomubaza yareretswe mugivyo ko mugo ntavyemera kabo katuzomubaza twumve usanga yareretswe ige na apotre turamwemera cyane aho abanyarwanda benshi bamwanka nabo bamwanka hari ico bahuriye ko se igihugu cyacu twagira iki wacu we yama basesera gafa kenshi yamabwa ati mwe mufise president wanyu twe dufise uwiwacu nta mpamvu nimwe yo kuvuga ngo turavuga ngo turamahasa mu Rwanda ico baha apotre mbayahaga bo mujyaga nyama bo mujya ucoco muri pikare iyo babazingurube zangurube zazindi ajya hari umusirama hava nyumva nabi wo musirama iyo rugurube bazingurube arico bitwa bucoce canka amanimba barayigurira hamwe agaca bayibaga akayishira ku mituri bakagiye imituri bakaba umwe wese akaza ayora ururundo rwiwe bahaga bamufashe mu Rwanda ndiko bomugira bo mubaga bucoce arabazongamo abakubita ababaza mugana nawe abafise igitinyiro yo muze y'umuntu amugira igisirikare none kavuga ukuri y'umuntu amugira umusirikare rigavuga ukuri y'umuntu amugira umusirikare ajya muze ukuri akuvuga ku murongo yarababaye mwarabazi karabiskro yarababaye mwarabazi nabayiskro rero arabazi cyane abasobanukiwe niyo mpamvu nubwo wumva bavuga haba hari impamvu arabasobanukiwe cyane ego Yesu patriote tugushimire cyane nanda bashimisha nk'akajambo tekira abakunzi bayaga nawe TV ni nk'akahe na cyane ko hayeze n'igihe kinini tutako ibiganiro nkuko vyahora icyambere ni bakore subscribe amatwanda tubana mu biganiro n'amakuru byacu amandanye badukundisha n'abandi yes twebwe vocation yacu no kubaha amakuru y'ingene ibintu bimeze no kandi ari ku mwanya rero ku bakunzi bacu ndazi neza yuko batubone ikibereye baraduha n'amazi rero nimo tuzaniye amazi twinyweye na cyane yes atashimire nimo yafise aba diaspora cyabibwiriza iyo message acaca barakorana patriote yanyote baramaze kinarwaye nabo ndacagwaye nawe nyo akavinyu kamwe ko mubere ndacagwaye bro reka dushimire wewe mwese mwafashe akanya kari sacre mugadukurikirana tubaha amakuru agezweho cyane muri Uvira ndetse no mu gihugu kibanyi ca Tanzania nta byinshi twovuga ni kubashimira cyane mwikubwira commentaire ni kibanza kinini cyicurahiro twabahaye abakunzi bacu kugira ngo mubazi bazi byose mutasobanukiwe mwongera mutweka ko mudukunda cyane yari Mr Kido Truth Mr Fasha abandi ko nabarafashije Mr Koresha inzigo yawe neza mwari kumwe naho ubutakuganiro gikurikira tugiye kubategura na Patriote